Qassiarsummiippugut, juunillu qaammataa qiteqquteruttorpoq. Ullaakkut arfernup missaaniippoq. Savallu nunangaatsiarsuarmi ivigaartorfigisaannit katersorneqarput, neqqujaanissaq nalliummat. Ullut 14-it tulliuttut ullaat tamaasa ullormut neqqujassallugit naammattut katersorneqartassapput. Savat savanut isertitsivinnut katersorneqarnerat iluatsillugu qumaajaammik tunineqartarput. Qassiarsummi savaatillit ikioqatigiillutik allanillu piumasunik ikiorsersorlutik neqqujaarsuataarput. Qassiarsummilu savat neqqujagassat katillugit 4000-it missaanniipput, savaatilinnit 15-init pigineqartut. Sapaatillu akunneri tulliuttut marluk ullaarnganiit unnuk tikillugu ulapputigineqassallutik. Nukappiaraq una pernaatigalugu neqqujaanermi peqataavoq. Neqqujaanermi savaatillit isertittagaat ukiumut katillugit isertittakkat 5 procenterisarpaat. Qumajassuarama. Savaaqqat maanna qaammatit ataatsip qaammatillu aappaata qeqqanik utoqqaassuseqalersimasut qumaajaammik tuniorarneqarput, siutimikkut ilisarnaasersorneqarlutik, kiallu pigineraa naapertorlugu allattaavinnut allattorneqarlutik. Naggataagullu qumaarsaammik misunneqarlutik. Sallaatsuinnaanngitsumik pineqareerlutik savaaqqat anaanaminnut kingumut ilaliupput. Frederik Frederiksen Nukassi Qassiarsuup tunngaviliisuata Otto Frederikseniugaluup ernutaraa. Otto Frederiksen Ottoraq savaateqarluni inuutissarsiornermi aqqutissiuussuusimavoq. Ilaatigut siullersaalluni allamik tapertaqarani savaateqarnermik inuutissarsiuteqalersimasutut. Tamannalu pisimavoq ukiut 60-it sinnilaarlugit matuma siorna. Otto Frederikseniugaluup pania Malia taamani Qassiarsummut nunaseqqaaramik 13-inik ukioqarsimavoq. Qassiarsumut peqqaaratta imatorujussuarmik misigisimannginnama taamanikkut meeraalama, kisianni nuannareqaara nunami naaseqartigisumik aatsaat taama takullungalu. Naa, imaattoq. Takiak siornatigut aamma takunikuuara, ataatama ivikkiartoq ilagalugu tassa Qassiarsummiinnikuugama. Tassa nuannerpallaaqimmat uanga nunassissanik immaqa pilerinersaaq. Ataatattullu pileritigaakka, anaanaga piumanngikkaluarpoq peqqaataa ineqanngippallaaqimmat. Maani imaaniit 300 meterinik qutsinnerusumi Qororsuarmi qorlortup itinneranik taaguuteqartumi savaateqarfiit nutaanerit ilaat ippoq. Rørdam Paviasenip, Rudap, kisermaalluinnangajallugu nammineq tamaat pilersissimavaa. Taava siullermik aallarteqqaaratta Ivigaasivi sanasimavarput. Ukioq siulleq, tassa 77. Taavalu ukiup tulliani illuliorsimalluta. Taava illuliareeratta ukiup tulliani aamma savinissaa Ivigaasivimmi atatitaq. Taanna sanasimavarput. Taannalu ukiut marluk ingerlanerini ineriartuaartissimallugu. Uanga naggataanut sananeq ingerlatsiorsimagakku ukiuni immaqa sisamangajanni, sisamaniluunniit oqaratta. Ataanangajavissumik piffissaqalerinermut saniatigut sanasutut. Sananermut suliaqartarsimalluni naggataanut oqartarpunga ila sanasuunani sanaannarluni qasinaqaaq. Kisianni tassa inermata qujanaqaaq. Sipaarniartariaqartaqaaq aamma ukiumut ataasiaannarluni akissarsiorneq savaatilinnik malinnartaqi aallarterlaalluni sipaarniarnissaq pingaartorujussuuvoq. Pinngitsoorneqarsinnaananilu. Ataatsimiinneq ammarpoq. Savaatillit peqatigiit suleqatigiissut sinnerlugit. Maanga aggersimasut tamaasa tikilluaqquakka. Immikkut tikilluaqquniarpakka nunatsinni naalakkersuisut. Ukiumut ataasiarlutik savaatillit tamarmik ataatsimeersuariarlutik katersuuttarput. Maanna Qaqortup katersortarfiani katersuusimapput. Ukiulli allortarlugit ataatsimeersuarneq Narsami ingerlanneqartarpoq. Ilisimavarssimi ukiut makkiva inuutissarsiutinik ingerlassaqartut ukiorluusarnerujussuatigut annertuumik ajornartorsiuteqartut. Ajornartorsiutinik oqarama ima paasineqassanngilaq savaatillit imaluunniit uumasuutillit ikiorneqarnissaanermik utaqqiinnarlutik suliniarsimanngitsut. Taamaanngilarmi. Uumasuuteqarnermi nunatsinni inuutissarsiutinik allaassuteqarpoq. Ugguunakkut naalakkersorneqarsinnaagami. Taamaalillunilu Piujuaannartinneqarsinnaalluni. Pitsanngorsaanermikkut minnerunngitsumik sulilluarnikkut. Siulittaasup Eskild Jeremiassenip ataatsimiinnerup ullua siulleq ammarpaa. Aluu, aluu. Savaatillit aammalu Qaqortumi maani timersoqatigiiffiit pingasut K33 arpattartut peqatigiiffiat aammalu QAA sinnerlugu maanga aggersimasut tamaasa tikilluaqquakka. Arpaffissaq tasersuaq kaajallallugu peqataaffigilluarneqarmat nuannaarutigaarput aammalu taanna naammassippat arsartarfimmi avani timersortarfiit eqqaani sinneri ingerlanneqassapput. En, to, tre. Ullut naapisimaarfiit naggaserlugit unammerujornerit nuannaarsaqatigiinnerillu tamanit sammineqartarput. Arnartaqarpa? Arnartaqarpa? Ja, arnartaqarpa. Saperput illarnai. Den amerikanske way of living i Reykjavik til den sagnomspundne tilværelse i Østen. Siulliulluni apuuttoq. Ingerlasimavoq 43 30 50, 43 30 50. Tassalu 1983-imi savaatiminit Savaaqqanik pissarsinerpaasimasoq maani aggeqqussavarput. Tassaavarlu Simmeeraq Sim Knudsen, Qassiarsuk. Savaatilinnut siunnersortinut ullut ulapaarfiit aallarteqeriikatapput. Tamatigungajallu angerlarsimaffik qimallugu suliassat ornitassaasarlutik. Ullumikkut siunnersortit nuna pinngortitatut attorneqarsimanngilluinnartutut ittoq naggorissagassiarissallugu aallartippaat. Manna Tunulliarfiup qinnguanit nalunaaquttap akunneraa taaseq pisoqqaarluni tikitassaavoq, qinnguanillu taagorneqarluni. Er det ikke, kunne vi ikke bedst? Jo. Er det harpisen i orden? Isikimma ankiitippi. Taqqaneqarsimagami kisi. Siornagut naggorissagaasimanngitsunik nunaasiulissagaanni atortorissaarutit immikkut ittut pigisariaqarput, soorlu una orpigaajaat. Maskiinat immikkoorluinnaq ittut taamaattut savaatilinnit ataasiakkaanit pigineqartanngillat, Upernaviarsummili siunnersuisoqarfimmit pigineqarlutik. Nuna orpigaalunnik ujaqqanillu ulikkaarpoq, seernarluni masarujoqalunilu. Siunnersortit naatsorsuutigaat aatsaat ukiut pingasut imaluunniit sisamat qaangiuppata suliaq iluanaarutaasinnaasunik kinguneqalerumaartoq. Thor Thorbergsson Thor nipituumik eqqarsaatersorpoq isumaqarluni sunaluunniit suliarigaluaraanni kusanartumik inerniartariaqartoq. Det vigtigste ved tandstadsarbejde, også ved at gøre et hus, stald, lige meget hvad det er. Man skal prøve at gøre det smukt. Ja, vi selv bliver mere gladere for arbejde, og de, som arbejder ved det senere, de bliver mere gladere på den måde. Også det er meget simpelt ting. Det smukkeste, det er også det simpleste, og det virker bedst. Der er, hvad skal jeg sige, det er hele tiden på den måde. Det er lige meget, hvad det er. De kan kigge og se skibene, smukkeste skibene, det er de gamle sælskudene, og de virker også meget godt på havene. Og det er samme med markerne. Og det er samme med grøften, det hele. Eqqumersissannginnasi. Soorlu. Septembarip qaammataani nerukkaatissat qallunaamernit naggorassaatissallu savaatillit ukioq kaajallallugu pisariaqartitaannut naammattut tikiunneqartarput. Kangerluit sikuartalersinnagit nerukkaatissat aalisakkanit qajuusaasiat naggorassaatissalllu savaateqarfinnut tamanut ingerlanneqartarput. Septembarip qaammataa savaatilinnut ulapaarfiunerpaat ilagaat. Ullaarnganiit Ruutap ilaqutaasalu sulinerat malittarissavarput. Radioavisi, godmorgen. Meeqqat suli 15-inik ukioqalersimanngitsulluunniit nunani assigiinngitsuni sakkutuunngortillugit sorloqataatinneqartarnerat nunani avannarlerni Røde Korsit aallartitaannit uerorneqarpoq. Naalagaaffinni 100 sinneqartuni Røde Korsit aallartitaasa Ålandimi illoqarfimmi Mariehamnimi ippassaq taatsimaarfualerneranni. Sivingarassumi nunamilu neruminnerusumi ivikkat maskiinat atornagit assaannarmilli pilluummik killorneqartarput. Siornaammat Ruuta nutaaliamik traktortaarsimavoq ilaatigut ivinnut panersianut mumititerutitalimmik. TV-mut kiatunngama. TV-mut. Ivikkeranerup nalaani narsaatit meeqqanut pinnguarfigissallugit nuannerluinnartuupput. Maavaalaanngui mannalu ivikkanik paneqqaanik tipigialaarsua. Pinnguarnerinnaanngilarli Eskildilu angumminut ikiortaallualereerpoq. Neqit naatitallu tungaasigut savaatillit annertuumik imminnut pilersortuupput. Ataasinngorneq ullaajuvaa Iskilli najaa taassumalu ikinngutaa tikeraartaasimasoq Qassiarsummut atuarfimmut najugaqarfiutigisumut atuariartorlutik aallartariaqarput aatsaallu tallimanngornikkut angerlaqqissallutik. Ruutap qatanngutaa angajoqqaamik savaateqarfiannik maanna ingerlatsilersimasoq aamma ivikkeraluni savaatilippassuartulli allatut ulappuseruttorsimavoq. Naqinnerit nalunngiligit, koomik aallaqqaatinimmi, oqaatigit aatsammik Atuarfimmi atuaqatigiit pingasuinnaapput, maannalu nukarliit isersimaffigaagut. Aamma. Katsi. 7 gange 4 plus 7 gange 2. Tassa. 7 gange 4 plus 7 gange 2. 42. Eskilli akullerni atuaqataavoq, tamassalu niaqqumoorneq sammivaat. 42. 2 gange 4 qassigami? 44. 7 gange 4. 7 gange 4. Nej, 7 gange 4, 14, ikke? 28. Ja. 28, nej, 42. Taava 7 gange 2. 14. 28 plus 14. 42. 42. 42. Maani Qassiarsummilu illoqarfimmi sulillatsiarnikuunera tunngavigalugu. Assigiinngitsorujussuaq malugisarpara naak tunngaviginiagara ukiut ataasipajaaginnaagaluartoq Narsami atuarfiani sulinikuunera. Kisianni isumaqarpunga nunaqarfinni ingammik maani Qassiarsummi meeqqat atuarnerminnut ima tassami ulluinnarni inuuniarnerminni imminut akisussaaffiginiarujussuusut. Soorlu suliassat tungaatigut angajoqqaaminnut paasitinneqartuarput akisussaaqataavutit. Angerlarsimaffimmi soorlu angajoqqaavit savaatiliullutik nammineq tamaat imminorpiaq toqqammavigalugit inuuniartigigamik. Taava meeqqatik tassa paasitinniartarpaat aamma illit taamaatigisariaqarputit, soorlu eqqarsaatigalugu erniusoq angisuunngoruni kingornuttussaavaa taanna ataatama savaateqarfigisaa. Taanna tunngavigalugu akisussaafferujussuarmik meeqqat tunineqartarput. Aamma taanna ulluinnarni atuarnerminni sakkortuumik atortarpaat. Aamma ilinniartitsisuuffigalugu nuanneqaaq tassami. Soorlu misigisaqarnaqaaq imatut meeqqat qeratanngitsumik, eqaatsumik ulluinnarni attaveqarfigisinnaallugit. Savarniarnerit, tassa savanik katersuinerit, aappaat pisarpoq, savaaqqat Narsamut toqoraajummukaarneqalissagaangata. Ukioq mannalu Qassiarsummi toqoraajumut ingerlatsinissaq piaakannersumik pisussaavoq, tassa septembarip qulingani. Taamaalineranilu savaaqqat qaammatit sisamat missaannik utoqqaassuseqalersimasarput. Toqoraaneq septembarimi oktoberimilu ingerlanneqartarpoq. Savaaqqat siutaasigut nalunaaqutserneqarsimanerat najoqqutaralugu kiap sorliit piginerai paasineqartarpoq. Nunarsuarmi savat assigiinngitsut hundredet arlaqartut nassaassaapput. Kalaallilli nunaanni savaatigineqartut Savalimmiormiut, Islandimiut, Skotlandimiullu savaataannik siuleqarput. Savaaqqat Aallarunneqarnissartik ullormik ataatsimik sioqqullugu katersorneqareermata arnaat qaqqanut ivigaartariartillugit ingerlatinneqarput. Kingullermik anikasik junimi manna suliarineqavissimanngikkaluarpoq. Taamaannak narsaatit ilaminni naammassineqarsimapput. Taakkua takusinnaavarsi qorsooqqinneripput allaninngaanniit. Aamma manissiillutik ujaraarnikuusimallutik, orpigaarnikuusimallutik. Ilisii kusanarnerusussaagaluarlutik takusinnaavarsi ilaatigut ammalukusaarlutillu pipput, tassa nuna masassimanerit ilaatigut tassani aamma pisuugami. Taavalu maannakkut kussiornikuusimavoq aasaq manna. Naatsorsuutigineqassasorlu aappaa immaqa suliarineqarsinnaassasoq nuna tamanna masatut ilaat imaluunniit aatsaat aappaagivagit. Tassa ukiut marluk immaqa aatsaat qaangiuppata panerluarsimassaaq. Orsulerpoq. Immaqa. Maani qinnguani narsaasiorneq ima siuarsimatigilereersimavoq narsaatit ungalunneqartussanngorsimallutik. Ungaloortuinikkut savat ivikkanik naatitsiviusunut isernaveersimatinneqartarput. Suliami matumani inuusuttut inuiaqatigiinnik kiffartuussisut ikiortigineqarput. Uani takusinnaavagut narsaasiornermi piiarneqarsimasut ilaat. Savaaqqat toqoraaviliaassassat aallarunneqaraluttualeqaat. Maannamiit Savaaqqat toqoraavimmi sulisunut tunniunneqarput. Savaaqqat oqimaalutarneqarlutillu kisinneqartarput. 40. 42. Kiisami ukioq kaajallallugu sulinermi akissarsiassat kisinneqarsinnaalerput. 3,9. Savaaqqat toqutat tamarluinnaasa ataasiakkaarlugit uumasup nakorsaata akornuteqannginnerinik misissuivigisarpai. Toqoraaviup nillitaartitsiviani savaaqqat Upernaviarsuup misileraavianeersut nivingapput. 224. 296. 181. Kaj Egedep maanna uuttuinermigut takusinnaavaa angutivissat arnavissallu sorliit neqqarinnerpaanik kinguaassiortarnersut. B-målet 25. Tager vi fedttykkelsen ovenpå den lange rygmuskel. Der skal helst være så lidt fedt som muligt der. Mere. Der skal være mere kød. 5 millimeter. Kaarannguup Kajip nuliata ukioq manna kinguaassiortitsinermi paasissutissat pissarsiarineqarsimasut Upernaviarsuup qarasaasiaataanut iliorarpai. Qanisartuuni Niels Lundip savaatilittulli allatut suli ivikkanik ukiumut eqqanaarsarneq aalluteruttulerpaa. Allimiut soorlu Qanisartuut. Ja, ajunngissusia, tassa oqaloqatiginialaarlutit. Tassa ullaaq iteratta Qaqanuui qaqortuinnanngorsimasut. Tassami aamma ukiarpallareerami. Kisianni tassa qujanartumik nungukkiartorallarput. Immaqa tassa tulliani apeqqikkuni tassa apivissaqinerput taakkua Qaqanuui. Ukiarpalaaraluttuinnaleriarluni ukiussaq tulliuppoq. Savaatillillu aasiit asimi inuuneq ilaatigut kiserliornarsinnaasartoq ulluinnarilissavaat. Savat suli nunami namminneq nerisassarsiorallarput. Ungasikkunnaarporli mersutaasivinni nerukkaatissanik qallunaaminernik tapertaqalernissaannut. Naggataagut savaatillit ilaqutaat allallu uani aallakaatitassiami peqataasimasut qutsavigiumavagut. Pingaartumillu aallakaatitassiorluta angalasarnitsinni inuersaarluartarnerat pillugu.